Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tuhita saluhut ruas, namar minggu di Tikion, dohok na mengikuti live streaming, selamat marminggu madihita. Marede mahita siabukede nomor 500 ono pudusia ayat sada dohot ayat tolu. Sahat tu ayat tolu. Di bata tunglongang dorohaku molahu be reng natino pami salut bi tang hilap doho tronggur maka tindak kon hasang apon mi di ladang di adaran doho tombang marendepi dong tu matsai sonan pun suni do lok sungai doho trura mamarita on sangap mi Tuhan. Marendia Tuhan memuji ho ode mata sangap doho Marendia Tuhan memuji ho ode mata sangap doho. Molahu ingot bagani holongmu marhitece susna tarsilangi anak sasa dami ode bataku di lehon ho manobus colmai Marendia Tuhan memuji ho ode bata sangap doho
marhite gowarni debata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni tudi purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pos situtu dorohaku manang hamatean, manang hangoluan, manang akka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasanwain, manang akka narusugut, dang tarbaheni, manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, marhite hito Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan. Amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho. Ala dilehonho anakmu na sasadai. Tuhami. Jala di paluaho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami tuho. Sairamoti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami. Jupa masa hasusaan. Dohot hagogotan. Saise sama dosa nami, dohot pangalausion nami di hatam nabadiai. Sai parbadiai marohanami, marhite-hite toddim. Jala pamasuk hami tuhangoluan sogot. Asa pujon nami ho, disi rodi saleleng nilelengna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siap buku ede nomor 500 sada ayat sada dohot ayat 2. Togu Jesus tondiki nagale asu nambe auga
tangihon hamuma patik ni debata patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakup au bahenonmu debatam dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong ido sahatna rap mangido gogo mahita laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi amin. Marede hita sia buku ede nomor 417 ayat sada dohot 2. Radesi tutu haluan nanay takupon buaton Rade nang diho hatuan si halat sonon butoton Bendito dita Tuhanmu pasirasa sesudi tung urapa jat iman sejakon pakukup nahi Patedek sude haudangan topoti sandok dosami pangindo say sa Tuhan sude pangalusi yogi Dati say saut butuanmu nang sisa sesudi marduni daging nang natani mandiop doktor Tuhani Tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para siroha jala partaluk ni roha. Jala nabasar doho. Sai marpangulahi marohami dahami. Dibaheni sai sesama sudi dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anakmu do nahu pangasahon hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonondo hatani Jahoba. Unang ho mabiar. Ay audo siluluhon ho. Unang pola hujau nunga pola hujau goarmu. Au menapunaho. Hasangapon madidebatana digijang. Amin. Cor ina gloria.
Maret dehita sia buku Ede nomor 463 ayat sada dohot ayat. Pasu-pasu tangosunmu iduk-iduk hatabi surutan di nama dia bosu maman rohaki guguunmu sanggup maturo aku unang sayulan manete guhi sandok diriku Biring masay upai ma nungara di rohaki guru di humangoluku dotau tinobusmi guguunmu sanggup maturo aku unang sayulan manete gohi sandok diriku Tabege mahatani debata turpuk niari mingguon ima natar surat sian 2 raja-raja biddu 5 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 14 tajahama margati sorin ia Sinaeman partogi ni parangan ni raja sian Aram jolma nasangap do ibana diadopan ni tuanna jala marmulia situtu ai marhitesian ibana ditupakon Jahoba hamonangan tuhalak Aram jala ulu balang natar barita do ibana alai puruon dungi romahatana tu soranganna out ni diadopan ni panurirang nasi Samaria tuaki saina paluonna do ibana sian purunai jadi ninna raja sian Aramma atong borhat maho hutongos pisada surat tu raja sian Israel dungi borhat ma ibana dibuan huhut 10 taleta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pahean na marhadohoan jadi dung dijaha raja sian Israeli surati diribahi ma paheanna huhut didok aitung debata ma au tarbaina umamunu dohot pangeluhon jolma umbain marsuru rajai tuau paluahon bawai sian puruna dibaheni
watadda jala idahamuma namar sisidir do ibana tuau. Jadi Roma Sinaeman mardongan hoda dohot huretana. Los mangulon di jolo pitu ni jabu nisi Elisa. Jadi tarimas situtuma Sinaeman mangarutus mardalan huhut didok idama nah huripu do ruar ibana maddapotonau jala jongjong huhut majau-jau goarni Jahoba debatana huhut jamahononna tanganna tu sahiti laho paluahon au sian purui. Dungi Roma jumonok akan aposona didok mamadok ibana ale amang tung surah hatana duk-dok didokon panurirangi patupaumu nda patupaumu doi lam nuaing madung didok tuho maridi maho asa ias. Ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Kor ama eksaudi
Maredde hita sia buku edde nomor 460 sada ayat sada dohot ayat tot. Sanggup Tuhan minadi julamu utun dini dibataki uhir patik puturu akinun utun dini dibataki birisi di rorami muloro dahi carton dimi di dihon matuawa apimi uton didi di bataki. Lehon hatan mata pundaki di bataki nagugui asa sai talusudi musubi di bataki nagugui maka tidak kontok armi bersama luar pardosa disi asa dijakon Tuhan terbaik dibataki nagugui. Taha tidakon maha porsiautai songon hina tidakon ni dongata saha porsiau di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinumohon si Maria na gabi-gabian siat to di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dong ditanom na mula mangolo di hari pataluhon na manaik tu surgo lauhun dul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu doho na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia doho dihasesani dosa doho dihatai na madok mula mangolu sogot daging ni halak naung mate doho dihangaluan na sorasuda amin. Kor inahana.
tabege matiting namasa dohot si pamasaon ni Huriatta. Tes. Horas maita saluhutna. Tikting dihita manang warta di mingguon patakas so tikting akan ulahon dohot lao siulahon. Perjolo minggu ta sadarion ima minggu dung trinitatis. Ima topikna haporsaun na paduahon, iman yang menyelamatkan. Dua sermonik. Hari Rabu tanggal 12 Oktober 2022 pukul 19.00 WIB week 3 di Jabuni Amang MR Penggabean Buru Panjaitan Jalan Pojok Cimahi. Hari Kamis tanggal 13 Oktober 2022 pukul 19 WIB week 4 di Jabuni Amang Situa JN Panjaitan Buru Nababan Komplek Bukit Cimindi Raya Jalan Kembang 2 nomor 7 RT 06 RW 8. Marturia nomor 3.2 persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Oktober 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Oktober 2022. Persembahan tersebut diantar ke depan bersama dengan persembahan kedua dalam kurung nama Reboho dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan pelayanan gereja kita. Nomor 3.3 pilihan nama Reboho. Pada hari Minggu tanggal 19 Oktober 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan nama Reboho untuk keperluan sekolah Pandita HKBP. Nomor 3, 34 pilihan untuk puncak tahun kesehatan distrik. Pada hari Minggu tanggal 16 Oktober 2022 kita akan mengumpulkan persembahan guna kontribusi Huria dalam pesta tahun kesehatan distrik 18 Jabar Tendia. Diakonia 5 pemberitahuan 5.1 Jemaat Baru Ruas Natabba. Terhitung mulai hari ini Minggu tanggal 9 Oktober 2022 menjadi Jemaat Baru dalam kursus Ruas Natabba. Keluarga Nyonya Simbolon Buru Simatupang berserta dengan 2 orang putranya yang datang dari GPIB Pasir Komeli Cimahi. Saat ini berdomisili di Jalan Jatiluhur, Blok C 9, _11 RT 01, _RW 09, Komplek Margaasi masuk ke 8. 5.2 Pemberkatan nikah warta kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Tupal Stefanus Sregar, putra dari Bapak Dr. Andus Hikmat Sregar, Ibu Rentia Buru Simanjuntak yang beralamat di Jalan Teng C1 RT 03 _02 Sangkuriang Cimahi. Anggota Jemaat KPP Jalan Lura Resort Cimahi WEK 5 dengan saudara Maria Suryaningsi Boru Panggabean, putri dari Bapak Marulam C Panggabean, Ibu Roida Boru Manurung yang beralamat di Perum Pasir Indah, Jalan Garuda nomor 19 Sektor 4 Sinanggung Serang. Anggota Jemaat Gereja KPP Serang Resort Serang Banten. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 KB Jalan Lura Cimahi. Masuk pukul 9.00 WIB. 5.3
Pemberkatan nikah warta kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Jimmy Adiansa Banjarnahor, putra dari Bapak Sadi Ugur Banjarnahor, Ibu Betty Rosida Boru Nainggolan yang beralamat di Jalan Ibu Ganira nomor 48/36 RT 02/06 Cibeber. Anggota Jemaat AKBP Jalan Simangaraja Resort Cimahi dengan Saudara Jessica Rosni Boru Hutajulu, putri dari Bapak Robert Hutajulu Nahinan, Ibu DT Rohani Boru Perdidi yang beralamat di Jalan Cianjuang, anggota Jemaat Gereja AKBP Jalan Lurah Resort Cimahi week 4. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 di HKBP Singamangaraja Resort Cimahi pukul 09.00 WIB. 5.4 Pemberkatan nikah warta pertama. Perjuluk. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Pajar Kristatra Stanggang AMDM, putra dari Bapak Insinyur Listoni Stanggang, Ibu Sitoviana Lucy Amalia Boru Limbong yang beralamat di Jalan Ciparai nomor 90 RT 01/04 Kujang Sari Bandung, anggota Jemaat HKP Bandung Timur dengan Saudari Gabriel Tambaito Boru Sihombing, putri dari Bapak Deskar Sihombing, Ibu Mantaria Boru Simanjuntak yang beralamat di Kompleks Cilame Indah Jalan Anggrek nomor 22 RT 01/20 Cilame KBB, anggota Jemaat Gereja HKB Jalan Lurah WEK 7. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 di HKB Bandung Timur, Resort Bandung Timur pukul 08.30 WIB. 5.5 Kegiatan rapat pengurus PPD. Gereja menerima surat dari PPD Distrik 18 Jabartende mengenai kegiatan rapat pada hari Senin tanggal 10 Oktober 2022 pukul 10.00 WIB sampai selesai. Tempat Gereja HKBP Resort Bethesda Bale Endah Bandung. Pembahasan 1. Evaluasi program kerja tahun 2022. 2. Natal PPD Regional 2 di HKBP Purwokerto. 3. Rencana konsep program kerja tahun 2023. 4. Sosialisasi pedoman perempuan HKBP. Dimohon kepada pengurus PPD HKBP Distrik 18 Jabartende, Ketua dan Sekretaris Perempuan Huria untuk mengikuti acara tersebut. 5.6 Kebaktian Padang Ama Ex Saudi. Dalam rangka ulang tahun ke-12, KOR Ama Ex Saudi akan mengadakan kebaktian Padang yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 16 Oktober 2022 bertempat di Cirata didampingi oleh Pendeta Todo Tua Sirait MTH. 5.7 Rapat pembangunan. Pada hari Jumat tanggal 14 Oktober 2020 akan dilaksanakan rapat panitia pembangunan dengan peralo di tempat gedung sekolah minggu. Dimohon kepada panitia pembangunan dan semua perhalado mengikuti rapat tersebut jam 19.00 WIB. Sonima titing dihita manang warta sadarion manang minggon maulata madi debata maulata mahita salhutna horas madi hita. Tapasahat mapeliata tu debata jala maredde mahita siap buku ede nomor 736 ayat sada dohot udutna. Jesus hapus aku unang mapasombu audi hapucungan di
padalan aku, Yesus hapus aku, unang apa sembuh. Oh sambing rajaku, oh doolo aku, naposong doau di harajaanmu, sonang moro aku, dung takas di oh sambi rajaku, jalo aku, oh tong dong aku, di padalan aku, Yesus hapus aku, unang apa sembuh. Harajaanmu di godomu, oh mau ihuton laut Tuhan oh luar, oh mau ihuton laut Tuhan harajan di hadapanmu, hadiri hono, oh tong dan aku di padalan di harajanmu, alaniumu. Martangyang mahita. Dameni debatana sumurung sian salhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salhutna. Songonima nang amanam inanami na marminggu secara live streaming hupasa tawima tuhamuna na dijabu. Selamat hari Minggu, jala salam sehat tuhita. Ia nagabe jamita di parminggota. Di bagasa tikyon tersurat do di Lukas 10:7. Mamukka maisian ayat 10 sada. 1 ayat 10 siang. Hujahahon ma tuhita songonon. Jalata payhutihut ma di bagasan rohata. Uju mardalan ibana dopa Jerusalem. Di bolus ma sian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Labongot tu sada huta. Pajupang ma ibana do 10 halak na huliton. Na jongjong madaw-daw. Di pagogo na sida ma suara ni nasida. Akanin nama Yesus guru asima roham dihami. Jadi nina ibana mamarni dasa lau mahamu patuduho dirimu na tu akka malim jala dina lahui nasida gabe iasma nasida. Alai mulak do sahalak sian nasida tung diida naung gabe malum ibana. Di paguguma suarana mamuji debata. Di patukap do dirina tujolo ni Jesus madok mauliate. Jala halak Samaria doi. Alay ni na Jesus mangalusi. Da 10 nasida naung gabe ias. Di dia do nasianari. Da nga dong cupang HP. Naolo mulak pasangapod debata. Dukon ni halak dagangon
Sude mahita ayat 10 sia. Laos ni nama madok ibana hehe maho laoma haporsian mido na paluahoko. Olat ni ido anggo sahatna. Hamuna kadongan sa haporsiaon di bagasan guari Tuhan ta Yesus Kristus. Urado takapota takupota jamita di bagasan partikianon. Bohado tutu molo cupak kita. Manang bohado tutu molo meroan tuhita akka pasu-pasu. Manang na bohado tutu amang inang. Molo heata adopi akka masa di bagasan ngolut tahun alai topu pitor neang tahi lalan. Manang bohado padohata. Manang na bohado sikapta. Molo adong halak na patupahon akka nauli nadenggan tuhita. Tabo todo madok mauliate manang na holan pamolusan sabingdo na binahin ni dongatay tuhita. Hape dok ta adopi akka namasa. Alay to puro dongata mangurupi hita. Jala gabe neang pakilala atta. Bohado tadok do mauliate manang nalaos talupahon sa pingdo pabahenan ni dongatain. Alay hamuna akadongan sa haporsiaon di bagasan guari Tuhan ta Yesus Kristus. Memang molo taparohao do di bagasan parngoluat taon. Kurang do memang akan nama bahay nadenggan tuhita. Di leon tikina, di leon mamona, di leon jasana tuhita. Asa buah hita, asa boy lam dumenggan parngoluot ta tu juluani arion. Iro sa sitong na sita-sitani dongatay maradupon hita. Alay tutudung bongot ibana tu harajaon nai masay gurang do na melupakan diri. Jala sering dui, jala jojo dui tabege amang do tamuna kainang di istilah padohan. Lupa kacang akan kulitnya. Lupa ibana tu na mangalehon partikian, mangalehon mangalehon tu ibana jasa, mangalehon tu ibana mamon. Hinorhon ni na masay tabo dung marharajaon ibana. Dang iboto madok mauliate. Alanido hape hamuna akamang do tamuna kainang. Masay tohodo hape padohan ni sahalak psikolog na margoar si Robert A. Emmons. Didokon ibana padohan na songonon. Orang-orang yang membuat jurnal rasa syukur biasanya lebih sehat, biasanya lebih optimis, biasanya lebih berpeluang untuk maju dan lebih puas dengan kehidupan mereka dibandingkan orang-orang yang jurnal yang hanya mencatat kejadian-kejadian atau masalah-masalah mereka. Jala padohan ni sahalak psikolog si Robert Museng didokon ibana. Bila seseorang tidak memiliki rasa
ucapan syukur, rasa terima kasih. Ada sesuatu yang hilang dari kemanusiaannya. Alani doa munak kadongan borhat mahita tu bagasan turpukta sadarion. Natabereng nakiringan di bagasan turpukon ima adong 10 halak namar sahit huliton. Ya, adong 10 halak namar sahit huliton. Ale dorang society ta tu bagasan turpukon nagabe si ingotota amang dota munakainang marhita ayat 10 sadai disi di pataridahod do buasa mardalan Jesus dopak Jerusalem jala mangaliati ibana sian Samaria dohot Galilea. Taboto do amang dota munakainang historina bahwa memang halak Samaria udang adong merdomu nasida dohot halak Yahudi. Dianggap nasida do halak Samaria on halak naso manada debata. Dianggap nasida do halak Samaria on halak naso si pardonganon. Dianggap nasida do halak Samaria on halak pardosa. Dianggap halak Yahudi do nasida orang yang sangat dinajiskan. Jaladang perlu si pardonganon aka jolma pangisini Samaria dohot Galilea on. Alai boa sama ikon diliati Jesus huta Samaria dohot Galilea hati hai naing madokot tuhita mang dohot tamunak kainang bahwa haluau na pinatupani Tuhan Yesusi dada holan milik ni sahalak bangsoi alai haluau ni dipatu-patu hatta Yesus Kristus tu ganuk bangso nama jalo haporsiaon nama jalo haluaon jala manangise majakon Kristus di bagasan ngoluna paluaon ni Jesus mai marhite nama jakon toddini Jesus di bagasan ngoluna. Hamunak kadongan imana kiningan latar belakang nih historisna. Kenapa sih? Padahal jono nama Jerusalem alaikun diliati ibana ditarimana Samaria dohot Galilea historis nanak kiningan danga dong pardomuan ni halak Samaria dohot halak Yahudi. Alai Tuhan mau menunjukkan bahwa kehadirannya, bahwa kedatangannya ke tengah-tengah dunia ini bukan hanya milik satu bangsa saja. Jala idona tabereng dihita halak Batak apalagi di bagasa tikion tarasaho do dampak ni haluau ni tarasaho do dampak na porsia hita tu Jesus pistar hita malo hita jala boy do honon dampak ni haluau ni ima bahwa Tuhan sangat memberkati orang-orang yang mendapatkan berkat yang daripadanya. Jala halak Batak donani dokon nadeba di bagasatikyon molonunga tutu tajakon haluauni taboto madok mauliate. Hamunak kadongan sapor siaon imana tabereng nakiningan di parngoluan parugamaon ni halak Yahudi dohot halak Samaria. Tadi ada 10 orang yang berpenyakit kusta. Manang hata Batak didokodoi nahuliton. Molo dihita di dia do tahiamang inang tempatnya kana huliton. Adong doi tadi seperlagu boti di huta Salem ya. Di huta Salem. Jadi non aka ama dohot aka ina moloneng merdalani hita museng aka tempat-tempat na memiliki historis majota dalani.
Ya contohnya Huta Salem di mana sih ya? Manangna di dia dulu yang komplek perkampungan ni Ebenezer, manangna komplek perkampungan ni Bibel Fro na pensiun di Ebenezer Syatar dui. Jadi di dia tutu elim, di dia tutu hepata. Nah, tabo todo amang do tamuna kainang molo nahuli tonon memang penyakit yang sangat ditakutkan secara psikologis juga, bahwa orang yang berpenyakit kusta ini memiliki dampak yang sangat terhadap kejiwaannya. Gabehirana toru dirina jala gabehirana so berdampak ibana jalahirana so adong di ibana semangat hidup, gabehiradang adong semangat juang di ibana. Allah merasa ibana dipinggirkan, Allah merasa imana terdiskriminasi, Allah merasa imana termarginalisasi. Tapi ereng mah jala molo dari kalangan nihala jauh di nakiningan dak sidongananon pardosa godang doon halakna najis doon jale ko pasipasidingo doon daksi pardonganonon. Nah itu jala boy dohonon molo songo di Huta Salem halak na marsahit holiton manang na marsakit kusta hirana terisolasi do tempat ni halakon alaniaha karena memang penyakit ini memberikan dampak kepada orang lain hirana menular do penyakit na hulitonon alai hamuna akamanami dohot inanami di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus dungronak kiningan Tuhatta Yesus mengitari luat na di ayat 10 sadai imanak kiningan siya tonga-tonga ni luat Samaria di bolus ma siya tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Ternyata morong-morong ma nasidang di jauh-jauh ma guarni Yesus guru asi roham di hami. Tabayak ko majolo ati pardangolan ni alak na marsahit kusta yang merasa termarginalisasi, yang merasa ada orang yang menganggap bahwa mereka hal nasi dadang jolmai, na merasa anggapan ni halak jolma nama dokon daksi pardonganan aka jolma pardosa dui akana najis dui alai dung morong-morong nakiningan nasida dung marsuara nagugo nasida di dokon nasida na sapului guru asi roham di hami. Nah hamuna kamang do tamuna akainang molo morong-morong hita molo tapa jauh-jauh goarni debata marhite na martangiak kita marhite na tapasahat tangyang tatu debata ala taboto do tangido ata tangyang ikan marharoron sian hata tangido debata di akka hoi tai tangido debata di akka sidangolotai tangido debata di akka nama satu hita molo saita orokon molo saita dokon guru asima roham di hami kirisya eleison inna hita Tuhan kasihanilah kami molo sainin nahita batotu ditangihon Tuhan itu alaniaha alamangidu hita sian hapur siaun alamangidu hita sian hapur siaun
Songonido nakiningan nang na 10 halak na marsahit hulitonon, manang na marsahit kustaon. Alani orong-orong nai, alani gogoni suarani na siday, anggo na sida kan sabutula dang boy nakiningan bersosialisasi dot masyarakat na sida. Arong do gambaran na kalian di satu tempat terisolasi. Alay-alani semangat ni nasida, alani gogoni suarana, alani na pajojo nasida tu Jesus, gabi di roko nasida, guru asima roham dihami. Naneng dohonon ni nahulito ni tuhita. Ikosongo gogoni suarani nasida imanian, nang hita mangido tu debata di bagasan tikion. Atas dasar apa kita meminta? Atas dasar iman, atas dasar ketaatan kita, atas dasar haudukota tu ado pani debata. Ternyata molo uduk dohita, ternyata bolo beriman dohita, ternyata molo taat dohita mangido tu debata. Sai morongorok kita, sai mangido-ido hita tu debata di bagasan goari Tuhatta Yesus Kristusi. Ternyata tajalo do akka na tahaporluhoni. Isarana akka tadda halongangan, isarana akka tadda mujijat, isarana akka na natapeop manang natatepekiri di bagasan nguluta satu bagasan tikyon molo taurokon songon orong-orong ni nahuli tonon ternyata di bege Tuhanido tangyak tai, di bege Tuhanido orong-orok tai. Selanjutnya museng amang do tamuna kainang malum do memang na 10 halaking. Malum do memang na 10 halaking. Alay piga halak do tahayamang namadok mauliate. Holan sahalak do naulo madok mauliate. Nasianay tu diay. Hamu majolak kay nang tu diay nasianay. Namubanglo ng gwalaki. Manang nabuy dono ta, barangi buto madok mauliate. Wasa na sa daw natin, ibuto hamo na do isisi na sa daw. Naso porsihat, halak Samaria, halak Samaria do amang, halak Samaria do inang na madok naulo madok mauliate. Memang amang dota muna kainang di bagasan kitab-kitab patik manang na kitab-kitab perjanjian lama molo songon na tabereng nakiningan di hatani Tuhatta Yesus Kristus laho mahamu patuduhon di ayat 10 laho mahamu patudo dirimuna tu akamalim. Memang amang inang dari segi sejarahnya molo sasahalak na berpenyakit huliton manang na berpenyakit kusta ikon di pasurat todo dirina tu malim anot tajahama di tolu Musa 14 ayat 2 1 ayat 3 ikon di daftar hodo dirina manang na ikon di paboto hodo dirina na marsait huliton ibana manang nanang malum ibana sian na hulitoni asa direkomendasi malimi bahwa si X sudah terbebas dari penyakit kusta itu. Jala bodo ratu butu bagasa ruhatta. Ay kan namangidu hama malum do sa sitong narona sida. Alay buasa gabe disuruh tumalim. Nah itu tadi dari segi sejarahnya.
asa terrekomendasi nasida, asa di leon surat rekomendasi sian imam-imami marhite tolu Musa 10 ayat 2 1 ayat tului. Ido sasitongna sejarahnya. Jala alasan napa duahon boy doi nang tu parngolota siapari. Bakembali mahita nakingan sian jamita na pemula. Arong do memang jolma nunga diurupi, nunga ditolong, jala nunga denggan ulaonna, jala nunga marharajaon ibana di bagasan harajaonna, alai dang diboto ibana madok mauliate. Sada sisi boidui berengotasian turpukta. Sada sisi nai amang do tamu nak kainang, arong do memang jolma, nunga diurupi, nunga memang ditolong, jala nunga madapot pasu-pasu ibana, jala nunga berlimpah di ibana berkat jala nunga dapot di ibana sada harajaon, nunga marharajaon ibana, alai di bagasan harajaon nai lalap ibana menikmati berkat-berkat ini. Lupa ibana sedia do haroroan ni berkat-berkat ini. Jala tidak mau tahu ibana tu akka donganna na di bagasan hasusan. Dan peduli ibana tu aka tu aka dongan na jolma. Dia tidak mau lagi bersosialisasi dengan orang lain. Karena apa? Karena dia merasa bahwa saya sudah mendapatkan harajau nih. Betuaha biau mardongan dohot ina gloriaon. Betuaha mau mardongan dohot ina hannaon. Betuaha biau mardongan dohot ama eksaudion. Aku kan sudah di atas. Benunga hudaina tonggi jalanunga marharajaon. Betua biau mardonga tu akar ruas di HKBP Cimahi Jala Lurah. Nah itu sada sisi. Jala jok doi amang do tamuna kainang masa di bagasan ngolut tahun dan diri kita menjadi seorang yang eksklusif, ya. Merasa mahita menjadi orang yang eksklusif dan terbuka be parsaurata dan tayakini be bahwa sumber daripada berkat itu, sumber daripada harajaon sasitong na siyan debatadoi daktaboto be madok mauliate. Alay hamuna kamang dotamuna kainang halak Samariai nakiningan na maboto madok mauliate. Ima na memiliki haporseaon na tugu, haporseaon na memiliki isi, na haporseaon na memiliki kadar, na haporseaon na memiliki aksi. Jala tusi mahita di arahon turpukta sadarion. Dada holan secara fisik, halak Samariai malum alai donang secara haporsiaonna mangula do haporsiaonna nakiningan diboto do madok mauliate. Daksongon sia halak nakinian terlarut nasida madai natonggi, terlarut nasida nakiningan di bagasan haportibioni jaladang di boto ibana be madok maulihate. Alania munak kamang do tamunak kainang di bagasat turpukta sadarion. Diajari do hita museng sada sisinai. Baiklah kita mengucap syukur dikala hidup kita sudah membaik
dari awal sebelumnya. Baiklah kita mau mengucap syukur dikala hidup kita sudah sukses, dan jangan melupakan masa lalu kita. Ise hita unang pitor lupa hita sian na juluani sahat hita tu inganat tadi baga sa tikyon jalabu hita songonon baik ko siamala tehonot taduida gudang dope akadungata di baga sa tikyon mula johita tu masa lalu kurang dope nueng akadungata na ulaw na tu hauma. Alay di baga sa tikyon, dung taday akka natongging, dung taday akka nadinggan, unang lupa hita madok mauliate. Ala niya ha? Parbuwe ni hapursiyaw ni hala Kristen ima dang lupa ibana madok mauliate. Amen. Idot to. Jala parbuwe ni hapursiyaw ni hala Kristen ima peduli ibana tu akka dongan na jolma. Amen. Pada sadanai parbuwe ni hapursiyaw ni hala Kristen ima molo boy ibana rap marparsaoran tu akka dongan na jolma tanpa memandang rupa, tanpa memandang usia, tanpa memandang tingkat ekonominya, tanpa memandang tingkat pendidikannya. Jala ido sasitong na persauran narosu dang membeda-bedakan dah akka status ni sahala jolma dang madokot tu dongan molotal parsauri dongata dang tarokot jolma pardosa di unang dongani so tunggabedo hoto pardosa unang dongani dang songon prinsip ni hala jauh di behita di bagasa tikyon alai parbuwe ni ha Kristeno taima moloboi do pehita tanpa memandang marga, tanpa memandang suku, tanpa memandang tingkat ekonomi, tingkat pendidikan. Moloboi do pehita marsaur na songoni ima parbuwe ni hapursyauta. Alani marhite ayat 10 na ayat na parpudi didokod di bagasat turpukon hapursiaun mido paluahokko. Atong molo marhapursiaw kita molo nunga di palua Kristus hita. Tada dati manang taulahon ulahon akka nadinggan jala taparbuehon may di bagasan ngolut taon jala dung marparbueh hapursiaw tay toktong matapuji tuhat tay jala unang lupa hita madok mauliate tu akka natajalo di bagasa tikyon sian si pemberi berkat itu ikon mampu mahita madok mauliate tu debata ala ido songon sada dalan hapur siaun mima na paluaw ko. Amen. Moliate ma di pasa rohanami tuhuali Tuhan di bagasan partikyanon nunga hubegi hami hatam nabadiyai iman yang memiliki dampak haporsiaon napaluahon jala di bagasan tikyon tutuali Tuhan diajari hodoh hami asa unang marhapursiaon songon sia halak na marsahit kustai ali Tuhan hapursiaon nami ala diajari hodo hami sian si sahalak
perhaporsiaw niyang notabene halak Samaria na ulo madok mauliate dung huday hami akana uli akana denggan jala dung huday hami akana tongki di bagasan ngolu namion huboto hami matutu ali Tuhan pasangapok ko ay sadadala dui nama dokon iman yang telah menyelamatkan engkau. Sadarion ali Tuhan naing martang yang dohami tu akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton Stefani Olivia boru silaban nuang yan akon namion dirawat di rumah sakit Kawaluya songoni nang si Lukas oktoseja ali Tuhan dirawat ibana di rumah sakit Mall Cibaliko. Dua halak ali Tuhan namar sait di baga setikyon mangido tangi yang tuho asa pamalumomu yanakon namion ali Tuhan na dirawat mo nasida di rumah sakit Kawaluya do di rumah sakit Mall Cibaliko ali Tuhan. Posdo rohanami ali Tuhan. Molo haporsiaw nami mangolu bahwa boy do patupaon mo tadda halongangan. Karena iman mula yang menyelamatkan engkau. Ido na pangasaw kami di bagasa tikyon asa malumayanakon nami si Stefani Olivia boru silaban dohot si Lukas di bagasan tikion. Di bagasan obason tutuali Tuhan utangnya ko kami ma akka anak dot boru ni ruas ni huriam naneng marsakap mardongan parsaripion tupal Stefanus Siregar dot Maria Suryaningsi boru panggabean songoni nang si Jimmy adiasa badjar nahor doho si Jessica Rosni boru hutajulu songoni maali Tuhan si Pajar Kristantra si Tanggang doho si Gabriela boru si Hobing ali Tuhan tatap ma akka anak dohot boru ni naing marsakap na sida mardongan saripe. Alani ali Tuhan sayhoma na jongjong di acara ni nasida mulai sian gereja ima tempat pamasumasuon satu ulaon paradaton ali Tuhan na naing patupaon ni nasida ali Tuhan. Sayhoma na jongjong ali Tuhan. Asa denggan merdalan ulaon pamasumasoni jala denggan nang ulaon paradatoni nanaing patupaon ni nasida tu ari-ari naneng roon. Ali Tuhan di bagasan partikyanon hutangnya ko kami ma akka agenda sian tingkat hatopan sinodi godang nanaing patupaon na di bulan Oktoberon ali Tuhan. Tu bagasat tangamu mau pasat tami saluhut na ali Tuhan. Asaboy mardalan sinode godang amandemen. Jalaboy tutu mabuat haputusan na denggan siyan tonga-tonga ni Huria hatopan. Jala pasu-pasu manang uluan ni Huriam naneng borhat tu sinode godang ali Tuhan. Asaboy didohoti dohot denggan, jalaboy mendapat hasil yang maksimal. Songoni matutua kaulaun distrik ali Tuhan. Aka kegiatan-kegiatan distrik na dipatupa di bagasan tikion. Asima roham ali Tuhan boy matutu mardalan ulauni isarani piala preses marhite ringgas ali Tuhan. Mauliate ma ali Tuhan
ala boido hudapot tami akan naulina dengan marhite napo sobulung maddohoti ulaun ringgas alitua di tonga-tonga ni distrik Saplualu Jabar Tengdi nang sinode distrik penanang patupaon di bulan Novemberon alituhan di HKBP Yogyakarta boy matutu mardalani doho denggan jala boy alituhan di dohoti aka sinodistan nasian tonga-tonga ni huriam HKBP Jalan Lurah Cimahi Tujeloan ni Arion nang songoni nang program ni huriam HKBP Jalan Lurah Cimahion ale Tuhan godang ale Tuhan program nanang sipatu paun ni huriam di bagasan partikianon doho dia ka minggu-minggu nanang roon asahoma ale Tuhan nama masu-masui saluhuna jalaboi mardalan ale Tuhan aka program ni huriami dohot denggan songonima ale Tuhan nang pembangunan gedung sarana dohot prasarana ni tonga-tonga ni huriam na adong di HKBP Jalan Lurah Cimahi sai homa ale Tuhan nama masu-masu panitia baik ketua sekretaris dot bendahara saat tu nama kobasi di aka seksi-seksi panitia pembangunan homa ale Tuhan nama masu-masu saluhutna jalanunga di ida ruas ni huriam ale Tuhan mardalan do pembangunan gedung sarana prasarana i ale Tuhan di bagasan tikyon sayukap marohani ruas ni huriam asagabe parsidohot nasida di bagasan pembangunan ni jalaboy ale Tuhan marhite pasu-pasum nanang si pasahaton ni nasida boy lam tabba pasu-pason munang ruas ni huriam ale Tuhan akapelean nami nang hupasahat tami apala di bagasan minggu-mingguon baik pelean na maduruk kami di bagasan huriaon baik pelean bulanan ale Tuhan manang pelean pengucapan syukur manang pelean perpuluhan dot aka pelean nasoboy hugwari hami ali Tuhan terlumobi na mangaleon pelean na manang ucapan syukurna tu pembangunan dot aka ulan na asing pe ali Tuhan masay miduk do ruas ni huriam na pasahaton hamalateon na dot pasahaton ucapan syukurna tu aka pembangunan dot tu tonga-tonga ni huriam dot tu tonga-tonga ni desa di bagasa tikyon boy matutu tarida idi bereng ruas ni huriam na mangula do parhala domi na mangula do saluhu na huriamon hobar tu tohonan nang jinalo nami di bagasa tikyon asalam mangerbang ale Tuhan pangulaw nami di tonga-tonga ni huriam HKBP Jalan Lurah Cimahi jala marhite pelayanani marhite pakobasioni ale Tuhan boy lam herbang ale Tuhan lam martaba-taba ale Tuhan haporsyaon ni ruas ni huriam ale Tuhan di bagasa tikyon masay gudang do penanang si tanya konon nami di bagasa tikyon di botohodoy saluhna alay ali Tuhan molotuk pedang apala sude hutangnya ko kami di bagasa tikyon say homa na mangalehoni akana hupangidohami manang na akana solot di bagasa rohanami sadarion say homa na mamasumasu jala homa na mangalehon akadia masih pangidon nami di bagasan tikyon mga sahon guara na mu Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapasahat ma pelean bulanat tatujolo dohot pelean tu kantor pusat HKBP marede mahita sian buku ede 435 ayat sada.
Tu Jesus tu hakaluki saliling di liling nai Jongjong mahita. Rabdota ende honma ende kuna imbaruda sonari tiki dunju panci Jesus Tuhaki tundi nama ngujaria terbang malas niru sonandi tiki dunju panci Jesus Tuhaki. Tatanya konma peleata tu adu pani debata. Ali debata amanami na di banua gicang. Horo harorani salut seloleo naring gandot na sauli balsa na mauliutus. Upasa tami masyan na nileon mi tu hami pilen nami tuho. Say jalo may gebe uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Pati bulo na rajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite tito dim. Asalam tadahami gorang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir mahita. Madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana di leon pi tundirodi pamataku osadon kukuki rudi salut artaku upasahan itu nasu usato kudo. Ali amanami na di banua gicang sa pinorbadi amaguarmo. Sa Roma harajaon mo sa South ma. Lomoni roham di banua tongon songona di banua gicang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan amardosa tuhami. Ona kami tugitu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Hai ho dona puna harajao dotaku rudi hasa ngabon saleng dilelena amin. Mulak mahamudi bagasad dami, calo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur madamena tu todim. Amin. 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 Selamat hari Minggu Madita Saluna.